Y Quítate, carabón, no sirve de cámara, men. Segunda parte. Venga, a cubrir. San José y el equipo de La Fogata, nuestra final de Copa. Está loca esta cámara, ¿no? ¿Por qué? ¿Se la puedes poner aquí? Yo la tengo ahí, tengo todo. Pero eso es para cuando juegan adentro, como el árbitro se la pone y la pueden andar grabando todo. Ya grabó un juego ahorita el güey. ¿Ah, sí? Sí. ¿Qué compra es? La 12, la última. Yo tengo la que me sacaron a Willy. Puto Willy, saquen a Willy. Vamos, de la misma manera, simplemente que ahora vamos al lado contrario del terreno de juego y el equipo de San José desde abajo comenzando a armar lo que son la jugada ofensiva. Tratamos de tocar con jugada siempre queda balón a corte contra la portería, se quita el portero No pueden hacer esas mamadas ahí. ¡Seguro! vuelven oportunidades que no vuelven. ¡Más seguro, Elías! ¡Vamos! Saquen al 3. ¡Avanza, Willy, avanza! Este Willy no, hombre, mejor sáquenlo. ¡No, fuera! Al parecer, organizados en lo que se llama a tareas defensivas, el equipo de La Fogata, que hasta ahora está con ventaja en el marcador, con un gol contra 0 a favor del equipo de La Fogata. Ya se fue a la verga la pelota. ¿De quién era? ¿Balón? Balón. ¿No traes balón? Por ahí solicitamos el balón. Los equipos el balón, por ahí pase el gol. El equipo de San José va a tener que arreglar un poco lo que es su sistema de media cancha hacia arriba para tener más definición en lo que resta del encuentro, para poder hacerle un poco más de daño a la portería del equipo de La Fogata, que hasta ahora, y solamente hasta ahora, se encuentra arriba en el marcador por un gol contra 0. Se reanuda el encuentro, viene desde abajo saliendo con la pelota controlada el equipo La Fogata, se abre por el costado, esperando para que dé el pase. Se que no prefirió puede dar los sacar el pases, disparo, men. que se va por afuera de la portería, y vámonos con saque. Ahí está, güey. Viene rápidamente despejando. Esta es la pelota, loca. Casi llegando al otro lado y se va. Pura Fogata FC. Bastante aire, se siente que tiene bastante rebote. Así es que, bueno, pues eso de que se pongan de acuerdo para seguir con las acciones del encuentro. Vive Trial Azteca te invita a nuestro torneo de invierno y verano 11 contra 11 y el indoor. Liga Imperial Azteca, la casa del mejor fútbol. Ahora que lo revise el árbitro primero. Ok, bueno, pues ya tenemos ahí. Saca la portería del equipo de La Fogata. Manda rápidamente un número 8. Manda el disparo y se va desviado. Manda el servicio, perdón, que se va desviado. Ahora saque de manos del equipo de San José. La tiene a mano, la deja correr. Se va a ir por la línea final para que sea un saque de portería que es recuperado por el equipo de La Fogata, que pone rápidamente el número 10 que trata de disparar a las manos del portero, que parecía que la dejaba ir, pero rápidamente controla el esférico, baja muy bien de pecho y la pelota es despejada. No mames. Ha marcado que una falta se ha hecho casi enfrente de lo que es el área grande del equipo de La Fogata. Bastante peligrosidad en este tiro. Así que el portero pone a 3 personas, 3 jugadores en la barrera, y los está acomodando. Mientras el señor árbitro dice: no se mueve nadie. Viene ya el servicio disparo que se fue desviado por la izquierda. Ahora rápidamente a la defensa. San José recupera, viene disparo rápido. Pero no pasa nada, se fue desviado también. Pero no se lo coman todo. Bueno, pues ahí está, dice, cambia este balón que es del mismo color que mi camiseta, dice el número 13.
Sale con la recuperación del equipo de Fogata, abriéndola hacia la derecha donde no para. Haces una buena, la otra mala, güey. Tratando de controlar. Ahí está la mano. Ahora sigue en posesión del número 10. La Fogata está llegando a profundidad tratando de buscar algo, pero se le termina la cancha. Y vámonos una vez más con el saque de portería. ¿Por qué no juegan como el jueves? Sale de manos desde la lateral derecha, subiendo muchos metros de cancha, quedándole la número 2, que trataba de darle el campo, todo se queda en el intento. Vamos haciendo rápidamente armando la ofensiva. Equipo La Fogata. Keep going. Dice, vámonos para atrás. Cambiando de juego, disparo que se va desviado. Cuatro intentonas que llevamos por parte de La Fogata que se van desviados de la portería. Ahorita tal vez. El árbitro ha dicho que la ha bajado. Vamos. Dale, Alex. Entonces viene el servicio que cae a las manos del señor portero. No pasa nada. Seguimos hacia Saca Willy, güey. Yo sé que es tu marido, pero sácalo. Una vez más viene el equipo de La Fogata armando la ofensiva. 4 contra 3. Perro, ya viste, maricón. Yanel. Dale. Y con la cabeza de Creta. Vamos arriba, vamos arriba. En ventaja hasta este momento, hasta ahora y solo hasta ahora. El equipo de La Fogata en ventaja 2 goles por 0. Así que seguimos adelante. Seguimos adelante con las acciones del juego. Allá se fue el balón por la línea de fondo. Y viene el portero para despejar de manos. Ahí está, servicio largo que lo controla el número 15 de... ¡Vamos, Alex! Viene la jugada una vez más con la recuperación de la pelota, pisa, controla, se tiró y con la falta metida al número 7 por parte del equipo de San José. Vamos a pasar todos los micrófonos a nuestro compañero que está transmitiendo y narrando este mismo partido en el internet para toda la gente que nos sigue. Ahí pasamos con los micrófonos. Puta, qué pase más mierda. Ay, no. Bien, perro, vamos, perro, bien. Ya, bueno, el perro ya hizo mucho. Sigue tocando el equipo de... Uy, ese medio. ¡Sube! Dale, perro. Te le fuiste, maricón. Con 50 con Lima. Viene equivocándose allá. Saquen a Willy. ¡Parado! ¡Corre! Puta, si no fuera ese cabrón. ¿Este es tu palo? Yes. Alex, go up. ¡Qué maldito árbitro, Dios mío! ¿Cómo? No, Alex. Keep going, man. No sale, Willy. Quita la cabeza, güey, estoy grabando. Es cara dura, Willy. Es que nadie está mandando, men. Agarren uno, hombre. Dale, preso. Blanco. San José toca allá. Al otro costado, la punta izquierda. Sigue tocando San José. Bien. Se cruza allá. Que si no los presionan no van a dejar, pues. Balón que le va a seguir perteneciendo al Puebla. Pero mira, tiene 3 defensas. Está Rael, está Puebla San José es el y cambiaron el número. No, I think they're bad. It was bad. No, they're playing against us. I don't came that day. Yo no estaba aquí. Wait, if you were dead, then you could have won. Y viene el cabrito con la cabra. Lo tenía ahí a la par. ¡Va, lleva banda!
Qué fácil. Sí. Intentando hacerle daño a un equipo de la Fogata. Está otra vez el mismo equipo. Está el disparo ya. Alex. No, mucho, Se man. viene Lima que sigue, ya le protege el balón que sigue perteneciendo al equipo de San José. Ahí tienen el chance. Si no lo hacen, este güey no juega ni nada. Ahí está el chance. Otro, ¿no? Otro más. Voy a comprar otro, güey, de todo modo. ¡Y el balón! Okay, está bien. But, hey, don't lose your precision. Ya lo perdió ya, mira. ¿Cómo son las cosas? Ya tráelo. Si alguien anda por ahí, pasa el balón. Está bien, como quiera van ganando, güey. Es el balón. Tienen balón ellos. Un saludo, bro. Chúpalo. You really gonna let them stop you? You're not gonna take the run? Take the fucking run! I am. Faster than Look. See? Hey! Go! Go! Se viene el cabrito, va a tocar con él. ¿Contra quién va el barrio? Cabrito. Cabrito y a la cabra loca dentro de la cancha. Lima. ¡Vámonos! Sigue Lima. Para allá. You had him wide open. You had him wide open. Dale, presión. Bien, Luis, bien, seguro, Luis, siempre. Cámara, llevar a la banda, te vamos. Get it back. You lose it, get it back. Puta, se cayó al suelo y no lo pudieron. No le pudieron quitar el balón. Ajá. Tengo la Rubén ya. Rayito, toca el centro. Bien, Luis. Corre. Parado. Va a tocar con Vicente. ¡Vámonos! Y se viene Lima. Lima, que sigue Lima. No mames. Sale jugando rápidamente con el número 13. Ahora. Al medio. No options. Ya la perdió. Pero Ahora sí ya ganaron. Sí, ya metieron al. Estamos jugando hace un rato. Y desde el lado. todos los jugadores que fueron al Dicondona, no, hombre. 3 segundos. Vuelve. Le toca. Come over here. Oli. Puta. ¡La cola, perro! Es lo que tienen que hacer, tocar nada más, ya. Bien. Nadie está en medio. Ya. ¡Vamos, perro! Le llegó la cabra loca. Y juega rápido y se la deja. ¡Perro! Apareció el número 7. Yeah, 4-0, yeah. 3-0. Párate ahí.
Good shit, good shit. Hey! Thanks, thanks. Qué gol más mierda. ¡Hey, córrele! Corre, Calambre, corre, corre, corre. ¡Te la regaló Calambre! ¡Te la regaló Calambre! ¡Hey, dame, dame! ¡Dame! Buena, buena. Quédate arriba, quédate arriba. ¡Hey! ¡Ayúdale! ¡Ey, es el medio! ¡Perro, es el medio! ¡Dale, dale! Lleva cola, Yandel. Buena, muestra. Calmado, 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 Rápido, calmado. rápido. Son tres, son tres. ¡Rápido, rápido! ¡Hey, dale! ¡Nomás! No para el medio, no jodas. ¡Hey, hey! ¡Right here! ¡Perro! ¡Joder! Ey, tranquilo 10. Hey, Gabriel, come help him over here. Ey, para arriba, no para la banda. ¡El tiro dos! ¡Sube, sube! Esperalo, esperalo, esperalo. Sigue la jugada. Bien. Ah, mames, qué puta facita, Se le fue el desayuno. Estoy a Calambre. Igual el pelón cuando juega. No mames, perro. Déjala, güey. La voy a dejar salir. Chilena, perro. Puta, hasta el portero le ganó al perro. Perro no está haciendo ni verga. ¡Saquen al perro! ¿Quién lo dejó entrar? Solo ladra. Parado, parado, parado. Sí, Esperalo, Calambre, esperalo, Calambre. Dale, dale, perro, dale. Va a levantar la cara. Y se viene una falta más ahí. Puta, ¿cuántas van? ¿4? Pues agarrado ahí con el rayo, balón. ¡Para Chihuahua! Está bien, ve. Dar bien la dirección al balón. ¿Quién la ayuda? ¿Quién la ayuda? El rayo es Tiempo, ¿cuántos minutos faltan para ver qué onda? Get him, go. ¡Manny! 5, 5. Ya, sí. ¡Hey, no foul, no foul! What's that mean? Sí, güey, quiten el portero, güey. El portero chúpalo también. ¿Cómo? No, no la para. Hay niños. That's you, that's you. Lo sacó. Guaraquí. ¡Subí! Guaraquí. Guaraquí. ¡A rebote, a rebote! ¡Vamos, Calambre! Mejor saliste de solo, mejor. Ya haz el cambio, maricón. A la pelota, a la pelota. No foul, no foul, Yandel, no foul. ¡Hey, Elías! ¡Yandel! ¡Dale, perro, dale, perro! No, el portero está. ¡Dale, perro! ¡Ey, Calambre! ¡Seguro, papi! Qué bueno el portero. Vale. No, como que tiene hambre. ¿Cuánto falta? Ya, sí. El portero sí es bueno, no como el de Nantes. Luis, ¿cómo te vas a hacer eso? Luis, es que el Luis está cagándola un chingo, güey. Ya está caliente la cerveza. Ya. ¡Elías! ¡Elías! ¿Eh? Ok, yo te llamo a tu mamá. Déjame llamar. ¿Qué haces, mi amor? ¿Aló?
Sí, mi amor, ven por ellos ya, por favor. Me llamas antes de que llegues para que yo lo saque porque está un desmadre acá adentro. Bye, te amo. Ey, pero me van a dar el teléfono. Ya viene tu mamá. Ey, ese gol como te lo perdiste, güey. No, igualito a Fermín. Soy muy humilde. Ahorita va a venir el otro. Jugador del partido. No, ese perro es malísimo, me queda malísimo ese perro. El tío, el mejor director técnico. Le está dando la indicación. Ay, perdón, perdón. Puta Chapito, tengo que hablar de caso, güey. Vale, verga, güey. ¿Cómo llegaron? Ahora, perro. De tres solo a... ¡Bú! Pero era, güey, aquí y allá, güey. No mames, todos estaban cagados. Sí. Todos. Desordenado que estábamos. Todos. Pero me quedó de último oro para. Sí. Qué mal jugador es ese. La foto hay que decirle. El Chapito llegó como al último minuto. No, pues párense ahí, ven a ver la foto. ¿Qué me trajiste, güey? Ahí está, güey. Es que la cancha está muy lisa, no ayuda. ¿Qué le va a dar una camiseta a ese pendejo, güey? Pero rápido, ¿no? Dale. A la gran puta. Rápido.